Lasi kadokave kar angkang si solangdo Karbi Anglong kardom. Phuloni ahavar kopi pusi Tongsar Mong pen nelitum labangso deng nangkok loma, lake ilitum, nelitum rong asar ahin pen ningkan throk an nangchesong-et vangbom vangbom si pini arni an kopi pusi laso nelitum kachetong ba kachingvai ba lason pado nangkok loma, pu lake ajak dingklui pen nangkachesong, laso ali abangke, non keklang abangke, hala la-an adak arve ar-e pen chibikok, nelitum mei meeting arong arong nelitum kechepangrum, laso kachesong, laso ali abangke, Indian Bahini atum abang, lason klemdet abangke, labangke, nelihin pen abangke, Karbi akhei aphan kelangrem pusi pudemi, neli ladak abangke anut anut abangke neli sungse la Karbi rong asar atum kemang laso alam ateng pen alangli Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang alangli lamchak kechipi, Vothatlangso along alangli rong asar atum aphan laso alamchak kechipi, lasi pini arni an kopisi mandetlo. Laso abangke nelitum rong asar ahin hoi pen ke klardak pen nelitum solangdo arat aphan pini kaningje kangtung ke kroi un-e kroi thekthe. Village Council abangke, Traditional Village Council abang prapjin pen akehai Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang, Traditional Village Council abang prapjin pen nangpachunji aphan nelitum rong asar ahin hoi pen arsik krung pen choningri padikrimlo. Kardom. Phuloni Karbi Rong Asar Amei pen nelitum dak Harmon Park along deposit tongsekot press meet amei angni nangkok ma, labangke nelitum lam kepathanji alangli Pratap Chandra Bey alangli aphansi pathan-ikpo. Kardom. Pini Phuloni ahavar Karbi Rong Asar Amei, labangso nelitum Phuloni aro atum press meet kedo nangkok alamthe ke lapu henlo. Ajir dingklui pen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum aning kehang mate kemang pon Sixth Schedule aron ateng pen nelitum rong asar atum aphan Traditional Village Council pu, Development Council pu lapu, laso apot nelitum kachesong ajir dinglo. Bonta nelitum rong asar atum chesongbom vangbom pen District Council pen Drafting Committee pu isi ta seng-etlo. Labahai alam nelitum aphan Baithalangso along Karbi Rong Asar ningkan esek pen conference ta alanglitum Sir Elwin Teron atum, Tuliram Ronghang sir ta dolo, alangtum nelitum rong asar aphan nangthan-et nangmum-etlo. Bonta non abangke nelitum kachinidun ateng ke, non abangke akaprek Traditional Village Council, Development Council pu abang kalidet si Gaon Panchayat pu aron a-act abang selam rong pusi nelitum arjulong. Lasi nelitum rong asar atum ke, Karbi Rong Asar Amei atum ke kroi masi un-elo, kroi masi kroikre, nelitum ke la Sixth Schedule aron ateng pen nelitum aphan rong kadevelop aphan, chingthur aphan nelitum abangke la Panchayat abangke kroi un-e, nelitum ke Village Traditional Council masi nangji. Jongsi nelitum kemang ateng pen alangtum kroikre patepekdet pulote nelitum rong asar atum ta akaprek akaprek kachesong akengkam chor sunangkokpo. Lasi sir akehai Tuliram Ronghang aphan ta chiningri-iklo, nanglitum Karbi aso aphan chinghon lapen ke Sixth Schedule aron ateng pen kroira nelitum rong asar aphan Village Traditional Development Council abang nangpachunji aphansi nelitum ahin pen chiningri-iklo. Phuloni havar Karbi Rong Asar Amei, nelitum tongsekot pen press meet kephan nangkok alamthe ke lapu-iklo. Nelitum ningkan throksi lo, nelitum Karbi Rong Asar atum Traditional Village Development Council lapen Village Court aputhak kachesong. Village Court aputhak abangke nelitum aphan nangpachunlo, tame nangchun pamemelang, sitame labangke nelitum kechunlo pusi chemathalo. Sitame Traditional Village Development Council abangke alangli Doctor Tuliram Ronghang sir ilitum aphan nangkechak abangke lasonlo, je lata nangpachun pivekpo lapen la chunlo pulote rong asar atumsi chairman ta dolongpo, cholongpo pusi nelitum aphan nangpulo. Sitame non joijoi pen alanglitum CEM akehai sir order kipi ateng pensi alanglitum joijoi pen mane la non VDC abangsi sengrong. Laso VDC sengrong ajoine nelitum non Karbi Rong Asar atum abangke ining ingsamsedetsi nelitum ahavar tin setame nelitum press meet kedo nangkoklo. Laso press meet kedo pen jongsi nelitum aphan nelam ajor nang-ene, Karbi Rong Asar atum aphan alam ajor nang-ene pulote nelitum akangtui an setame nelitum chesong-ik nangkokji. Athe ningkan hini lo drafting committee dak kesenglo. Halaso drafting committee along ta alangli Elwin Teron akehai si chairman padolo. Haladak Inglong aso aphan lapen Inglong aso pen akaprek aphan dak bhag hini thaklo. Inglong aso aphan ke Traditional Village Development Council pulo lapen CWC halake ona mane la kiba ona tribal atum, untribal atum asi kiba lo. Lasi laso angbong bikok aphi ako non abangke hala abangke kepachunji kalisi non abangke la VDC abangsi kepachunji aphansi klemrong. Lasi lason abidi abangke nelitum abangke kroi thekthe lake, lasi la-an sose ako nelitum chesong hela. La-ansi neli lamthe ingtangkoklo. Phuloni havar meiphu, lasi pini Karbi Rong Asar Amei, lasi pini tongsekot pen nelitum Phuloni havar Karbi Rong Asar Amei chirum nangkok ma. Laso chirum nangkok alamthe lapu helo, kedamtang Paipai chiklo tarik 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang, Karbi Rong Asar Amei abar 26 nelitum nangchesong Karbi Traditional Village Council aputhak si nelitum ningkan throk nangchesong tanglo. Labangso nangchesongdet pen aphi alangli Tuliram Ronghang pi chomatha ne Karbi Traditional Village Development Council aputhak kepachunji kali, Karbi Anglong New VDC pusi alangli nangsa aron nangsemar. Lasi labangso aron nangsemar abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei havar 26 labangso amei mate laso kachari pon abangphu rong asar atum nelitum ke chedon unde pusi nelitum ke cheparai ponlo. Lasi nelitum labangso Traditional Village Council aputhak nangpachun chitik ke nelitum ke labangso chesong abangke ingtonte pusi nelitum la havar amei a-committee atum nelitum labangso cheparai pon-ik. Lasi prapjin pen la Karbi Anglong Traditional Village Council aputhak ke nangpachun nangpo pusi akehai Tuliram Ronghang nelitum neli ahin pen, nelitum ahin pen choningri. Choningrilo. Lasi nelitum labangso nangpachunji pulo tangte nelitum la havar 26 Karbi Rong Asar Amei atum ke nelitum kachesong pon, ahir pangtang rat pen nelitum pado-i pusi nelitum isi kedang pon padolo.